Ekipa konjunta sobu tan uma hitu ne'ebé komunidade harii iha Foho Lolon, Bidau, Santana. Governu liuhusi ekipa konjunta ne'ebé lideradu husi Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, sobu tan uma-kain hitu ne'ebé komunidade harii iha Foho Lolon, área Bidau, Santana. Komunidade uma-kain hitu ne'e governu hasai husi área Tasi Ibun to'o Foho Lolon, Bidau, Santana, maibé komunidade uma-kain hitu ne'e kontinua harii fali uma iha fatin refere hodi hela, tanba hela fatin la iha. Tanba ne'e ekipa konjunta kontinua sobu uma-kain hitu ne'e hodi tula ba sira ida-idak nia família. Xefe Departamentu Guarda Jestaun Munisípiu Dili, Joaquim Bragança Alves, informa, Guarda Jestaun Munisípiu Dili ho PNTL kontinua sobu uma-kain hitu ne'e, tanba antes ne'e governu la autoriza no sobu ona uma ne'ebé komunidade harii iha fatin refere. Ba turnu rua. Ida apoiu Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu iha Bidau Santana. Ita-nia inan-aman sira, ita-nia vendedór sira, ita-nia komunidade sira uluk sobu tiha ona, sira kontinua nafatin halo iha foho leten ida lulik ida iha ne'ebá, Bidau Santana ema Dili. Dili man ata. Ne'e, ita-nia komunidade sira komesa halo harii fali barraka ona iha foho leten. Ho ekipa jestaun merkadu mai avizu ona, fó hanoin ona. Entaun komunidade sira la iha koopera. Fatuk butuk nafatin hanesan ne'e, ai-kalen, ne'e imajen. Fatin ida-ne'e atu sai ka la sai ne'e, ne'e programa Sua Exelénsia SEATOU nian, tanba batas iha ne'ebé, rai Estadu batas iha ne'ebé, ne'ebé ohin konfirma sira komunidade sira dehan ami okupa, ami hatene rai Estadu nian. Iha parte seluk, Guarda Jestaun Munisípiu Dili kontinua aviza ba komunidade ne'ebé hela iha Embaixada Amérika nia kotuk atu sobu baranda ne'ebé okupa espasu públiku, no komunidade sira mós prontu atu koopera hodi sobu rasik sira-nia baranda ne'e. Ne'ebé hanesan maun sira hakarak muda, abatidu kotuk 2 meter setengah la abatidu. Yang penting ami mak sobu, labele sira mak atu be, ne'e. Se sira ohin ko'alia ne'e kone. La. Kuandu dehan mai muda, an ba kotuk la abatidu. Tuir observasaun GMN, ekipa Guarda Jestaun sira mós hadau komunidade nia ikan ne'ebé fa'an iha Tasi Ibun besik edifísiu Embaixada Amérika nia oin. Abraão Amaral, GMN.